Wë nöö da sö a ko pasa tuu, leti kuma fa Gadu bi taki dë bi ga wan womi de kai Johanisi di Dopuman, hën Gadu manda ko. Nöö fa a ko naandë, nöö a ta libi a di sabana dendu u di pisi wata de kai Judea. Naandë a ta bai di basiya ta dopu sëmbë. Nöö sömëni sëmbë ta ko nëën nöömö, nöö a ta bai ta taki: Un biya di sa di hogi libi fuu nöö. Nöö unu kumasa Gaan Gadu o ko bunu. Gaan Gadu an hoi dee hogi du fuunu a bëë möön. Sö a ta bai ta taki. Nöö hii dee sëmbë u di pisi wata u Judea naandë, u di mama köndë fëën de kai Jelusalën, nöö de tuu ta ko a Johanisi naandë, ta ko ta haika fa a ta bai di basiya. Nöö hën de ta ko ta piki taa: Awa, wa ta libi bunu tuu? Nöö te wan sëmbë i piki sö kaa, nöö Johanisi ta dopu i a di liyo de kai Jördan dë. Söö, wë nöö di koosu fu Johanisi di a ta bisi nëën sinkii, a mbei ku di puuma u di mbeti de ta kai kamëli. A titi ku höni wata da sondi u nyan fëën. Sö wan sëmbë a bi dë i. Nöö Johanisi toona ta fanku dee sëmbë, a taa: Un haikai dee sëmbë, wan oto sëmbë o ko a mi baka, nöö a hebi möön mi gaan fae. Ma bunbun tika seei u sa bendi lusu di susu fëën puu nëën futu. Fa mii dë aki, mi ta dopu unu ku wata, ma di sëmbë di o ko dë, nöö hën a o dopu unu ku di akaa u Masa Gaan Gadu, biga a o mandi ën ko a unu liba. Wë nöö di yuu dë, hën Masa Jesosi kumutu a di köndë de kai Nazalëti, u di pisi wata de kai Galilea, nöö hën a ko a Jördan liyo naandë, fu Johanisi musu dopu ën. Nöö hën Johanisi dopu ën te a kaba, nöö fa Masa Jesosi ta kumutu a di wata dendu ta ko a tela, nöö hën a luku nëën libaala, hën a si liba jabii hoo, nöö hën a si di akaa u Gadu kuma wan pomba basiya ko nëën liba. Nöö hën wan töngö piki a libaala taa: I da mi lobi womi mii, libi fii ta kai ku mi. Sö wan sondi pasa di Masa Jesosi dopu.